Alo. Alo, wechubisi. Wanji. Loma Faisi Filisi ni Charisi. Aha. Bakamisa ekinini siye chiyikhisi. Ukhumanyisa shi? Barusa epombo likomuranda basi. Bayaya ukhumanyisa shi? Oringa Bungokho Central khwitaka burangirisi barure munyili tse lipesi. Oo. Khula khulonda wamono George Bweri Salongo. Tsisambo tsimbi, mungo butambi, tsingudo tsimbi, mufula lutumbi, mumumu lufumbi. Ari khukhole khurye? Nga Bungokho Central MP to be mu palamenti 2026 niye wamono George Bweri Salongo. Nari nga ukana burangirisi bwetsamu? Nga ukana burangirisi bwetsamu, rebayo ekolamu yesamu ni malemu, khwikomba muchenji. Ari nga onywanywa nga omanya ori iyu wenywe. Nari ifwe mbo khukana lipesi. Ibyo byosi birera engulakhulana asi. Abana bamukonambi basubula bikhwasi. Nga omufubukha engose kumwasi nga nasoma, nga omwana osoma nikhale asi. Isubula bikhwasi ni diguri. Ari nga khukana bubwakanisi bwa ŋali khukhole khurye? Khurure munyilili tse lipesi. Nga efwe Bungokho Central khwikomba burangirisi. Nga baroba ori khusabe accountability khuburambi, ne khube comfortable nga lipondi mumumbi. Khutimise butambi mungo, lufumbi khungudo. Omunywa akari ari nga onywa nywa nga omanya ori unywa, nenga wamona ojoji bwe lisalo nga oyu wenywe.